Hmo no noj li no na, leej twg xav noj ces tuaj no. Peb noj li no na. Peb lub neej toj siab ces yuav tsum noj kuam cej kuam xua mus iab siab. Peb tseem noj li no na. Cov no yog tsi ne? Nceb txhais na, cov no yog nceb txhais os. Cov no yog mov kuam. Niam hau lub tais no. No yog zaub tsuag thiab. Nqaij hau. Qhov no mov nplej xyaw mov kuam. Nas ntsooj, nas ncuav, nas hooj twm. Koj xis xis puas yog? No nceb txhais, yog qab tiag tiag no los. Sim neej no ntshe yuav ua cas qab li. Noj mov kuam cej kuam xua. Dab mas phoj lam dag. Noj mov Hmoob siab qab li cas. No na, niam koj tsis ua mov kab luag mas ntshe haj yam qab os. Mov kuam. Noj mov kuam. Saib mov kuam. Koj puas nyiam noj mov kuam? Thaum ub peb me peb noj cov no xwb mas peb. Koj ua mov kab luag mas kuv xav tias yuav cas qab li. Cov no na. Tuaj cas niam tsis noj. Tau noj kawg los? Tiag mov kuam, niam cas nej laib pob kws los ua mov kuam na. Cov pob kws peb yuav. Ces koj mus tau nas qhov twg coob luaj na txiv? Ob neeb tuaj tim hav zoov tiag. Ob neeb tuaj tim hav zoov tim. Tuaj tim hav zoov tiag. Qab tiag tiag li. Kuv tseem hiav tag koj li ob peb na. Qab tshaj yog. Puas qab? Ces koj tsis muaj dab diav nws noj mov es nws pheej tsuab na. Niam, yog cov pob kws tshiab no qab yom. Noj cov mov kuam ua ntxhib li ntxhib ho noj mov xyaw qos ntoo mas. Khuv xim qhov tias koj tsis ua xyaw mov nplej. Tag los niam? Tas los? Tas, txhob yog tag kis koj ua ib co xyaw mov nplej. Mov nplej mas mov nplej nplaum, nplej nplaum kuv muaj kawg.